Hi Sue, hi Sue, hi Sue, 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 Sue. Ges i'm Sony PSP tan o'n i'n 14! O'n i jyst yn chwarae rownd fy Tamagotchis! Tamagotchis! Ah! Oce. Reit, reit, reit. We live. Bore da unwaith eto. Helo. Helo. Helo, dych chi'n iawn? Um, oh, helo. Mae'r ma rhain o chi'n nabod fi'n barod, i rei sydd ddim... Um, helo, fucking hell, 20 viewers, okay, oh my god. Well, fucking hell, mae'n dipyn bach, fyddai'n bob man. Fyddai'n Tokyo, fyddai'n Beijing, fyddai'n Berlin, fyddai'n fucking Edinburgh, Gaerdydd. fyddai'n bob man. Ti'n be, o blaen, de, dwi rioed di pasio 20 viewers. I fod yn onast, dwi'n ffricio'n allan dipyn bach ar y funud. Dau funud, um, so chi gallu, gallu just, um, just roed, just dau funud i fi, please. Please. Please, peidiwch yn mynd. Oce. Oce. Oce, Iorci, ti di hyn o blaen. Ti di prepario am hyn. Calm down. So. So. Sut mae pawb? Uh, oh, so ia, yeah, enw fi ydy Yorkie. Um, dwi wedi bod yn cyflwyno Yorkie o fan hyn ers dwi yn 14. Dwi wedi bod yn gwneud hyn ers dwi'n 14. Dwi wedi bod yn gwneud hyn ers dwi'n 14. Do, dwi wedi bod yn gwneud hyn ers dwi'n 14 achos... Um, well, achos... Wel, dwi'n dwi, dwi gwneud fatha radio shows, dwi'n gwneud podcast a... Um, well, fucking hell, dwi'n dwi gwneud music! dwi'n dwi, dwi gwneud music hefyd. Da chi eisiau... Na. Da chi eisiau... Da chi eisiau clywed tipyn bach? So, peth... Mae gen... Mae... Mae o fatha... Dydy o'm di gorffan. Oh, what, what the hell? Os da chi'n mynnu. Mae'n mynd i fynd dipyn bach fel hyn. So, intro. Okay, on 3, 2, 1. Pendroni o'n i'n meddwl am lyffantod hud, ond yn syfrdan o'n i'n drwmgwsg mewn breuddwyd clyd barcud ac oedd y barcud wedi'w ddrysu gan ddoethineb y môr. Felly wylodd i ryw wylan ôl y capten am gyngor a fel y gwynt ath y wylan at gyfeiriad y lan. Ond i'w syndod oedd yr arfordir mynd yn bellach bob un cam a ma hi dal i fflio heddiw, medda nhw wrtha fi. Ond dwi'm am goelio dim un gair o hyn. Helo pawb, dych chi'n iawn? Fi di Yorkie! Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Just rhywbeth, just rhywbeth bach dwi wedi bod yn sgwennu, dwi'n wedi gorffan eto. Uh, diolch am y comments. Uh, diolch, John, am y comment. What the fuck is that song about? Well, um, okay, just recap. Uh, basically, mae yna ma na, ma na, ma na, ma na wylan 'di mynd ar goll a mae'r wylan yn fflio dros y moroedd mawr a mae'n dod ar draws llong efo capten arno fo a mae'r wylan yn gofyn i'r capten amdan uh, directions i fynd adra ond mae'r uh, mae capten yn rhoi uh, uh, directions wrong i'r wylan a mae'r wylan medda nhw dal i fflio hyd heddiw medda nhw wrtha fi sydd dipyn bach yn tragic really bach yn tragic Dwi'n bach yn tragic. Dwi'n bach yn tragic. Mor tragic a'r ffaith oedd y borstal yn chwerthin ar Yorkie trwy'r amser. Crio chwerthin! Oedd Yorkie'n arfer perfformio ei ganeuon ar Trucker Transmitters o dan yr enw Trucker Duck. Ond. Breaking news! Yorkie, small-time media presenter, reaches 1,000 viewers. They said it couldn't be done. Doedd neb efo ffydd yn Yorkie, oedd y borstal yn chwerthin, oedd ei athrawon yn chwerthin, a dwi'n siŵr allan yn rwla oedd... Oh. Ond sbiwch arna fi wan. Sbiwch arna fi rwan. Look at me now, baby. Ah, beth hyn? Yorkie reaches 2,000 view... 2001, 2002, 2, 3, 3 fucking thousand viewers! Oh my god, diolch yn fawr, diolch yn fawr, gennoch chi ddim syniad be mae hyn yn feddwl i fi. Diolch, diolch! Pam? Pam da chi'n gwatcha fi? Pam? Pam wyt ti yma? Pam wyt ti yma? John. Hiya John. Hiya Jane, diolch am y 5 punt. Hiya Terry 49. Ayo, diolch am y sub. Hiya Sue. Sue. Sue, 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 Sue. Mae gen i... Ie, mae gen i stori am Sue. Sut oedd yn mynd? O ie, da chi'n nabod y boi na'r 60s? Beth yna fo? Elvis? Na, ci, dim Elvis. O, oh. beth yna fo? Beth yna fo? Johnny Cash! Chi'n gofio Johnny Cash? Gyda fo gan o'r enw A Boy Named Sue. A Boy? A Boy Named Sue. Da chi'n nabod hi? Mae'n glencar. Na i just rhedeg drwyddo fo'n sydyn, oce? Okay? Oh gosh, da ni gael gymaint o hwyl yn barod. Iawn, story time, Bob! Gather round! Oce, okay, iawn. Oce, okay, dyma ni. So basically, mae yna ddau gymeriad. Wel, just un, really. Oce, okay, so mae yna dad sy'n bellach di gadael. Gone, escape, ta-ta. Oce, okay? Ond cyn fo fynd, mae'n gwneud rhywbeth. Mae'n enwi i fab yn... Okay, dyma lle mae'n mynd yn ddiddorol, okay, folks? Mae o'n enwi i fab yn Sue, okay? Mae'n enwi i fab yn Sue. Mae'r tad, y bastard, yn galw i fab yn Sue. Dych chi'n dall? Mae Sue yn tyfu fyny, mae Sue yn diodda. O ganlyniad, mae Sue yn tyfu fyny fod yn hogyn mawr tyff cry, boi galad. Mae Sue yn gaddo ei hun bod o ddim am adael i dad gael y gorau yno fo. A dyna'n union mae'n neud. Ond, mae o'n chwilio. A mae o'n chwilio, a mae'n chwilio, a mae'n dod o hyd i'w dad. A pan mae'n ffeindio ei dad, mae o'n cymryd blynyddoedd o boen oddi ar ei wyneb heillio. Mae o'n hitio'r llipryn llwyd rhwng ei llgada mor galad. A mae o'n taflu cadar dros ei ben. Ond obviously, mae'r tad yn cwffio nôl. A di'r tad methu helpu hyn, a mae o'n jyst yn cychwyn chwerthin. Mae'n chwerthin allan yn galad, a mae o'n deud, O, sw! Sbia na chdi! I fod yn ddyn yn y byd ma, mae rhaid i chdi fod yn galad. Mae rhaid i chdi fod yn tough. Mae rhaid i chdi wybod sut i gwffio dros chdi dy hun. O'n i'n gwybod, pan nes i dy adael di, o'n i'n gorfod helpu chdi. Felly nes i roid yr enw 'ma i chdi, i chdi fod yn hogyn mawr cry, yn hogyn annibynnol. Oedd o unai bod chdi'n tyfu i fod yn hogyn mawr tyff, neu ti'n marw. A nath dy enw yna dy helpu di. Felly cyn i chdi'n lladd i, dylia bod chi'n diolch i fi. Fucking hell. What a bunch of bollocks, eh? O'n i'n bersonol yn meddwl bod Johnny Cash yn siarad drwy dyn yn y gan. Ond oedd Sue yn lwcus o leia. O leia oedd gen Sue fam. O leia oedd gen fo dad i bynsio. Jeez, oedd Sue'n boi lwcus, doedd? O, oh, enw fi, sori. O, oh, dwi'n mynd ar tangent. Oce, okay, enw fi... Um, mae enw fi'n hawdd i gofio. Enw fi di Yorkie. A swn i'n licio gwybod enwa chi gyd, ond sgynnon ni'm amser. isio teimlo dy brydferthau. Dwi rioed wedi coelio mewn dim byd, ond yn dangos yn wyneb bob dydd Sul. Heb tad na gŵr i warchod mam a fi. Nuts Magazine a fy nysgu fi. Lle mae o'n dod o? Lle? Bob dim fel mae dad ond dim tad. Lle mae o'n dod o? Lle? Bob dim fel mae dad ond dim tad. Excuse me, sir. Can you wind your neck in, please? You're disturbing the customers. Sorry, ges i rioed, ges i rioed Sony PSP. O'n i'n meddwl llawer o DVDs yn tyfu fyny. Ges i PC tan o'n i'n 14. O'n i'n just yn chwarae rownd fy Taveg Gadget. O'n i'n dal yn chwarae tennis ar y Wii tan o'n i'n 23. Sir, on behalf of everybody listening, sir, we can't understand your blabbering. We don't speak German. Wedyn nes i gyfarfod chdi, ac oeddach chdi convinced bod gen fi ADHD. AD space fi ddim yn golygu fuck all i chdi. A sbi ar fi, wow! Mae gen fi HDTV. Order! Order! Sgyn rhywun yn y gynulleidfa unrhyw sylwadau? Gwranda di fan hyn, sgyn ti lle i gwyno, ti yn ddu yn agw, nagw. Gwranda Yorkie, gwranda di fan hyn, ma' 'na ryfeloedd yn digwydd dros fy moroedd gwyn. Gwranda Yorkie, gwranda di fan hyn, sgyn ti lle i gwyno, ti yn ddu yn agw wyn. Gwranda Yorkie, gwranda di fan hyn, ma' 'na ryfeloedd yn digwydd dros fy moroedd gwyn. Be ti'n neud, Yorkie? Be ffwc ti'n neud, Yorkie? Ti'n mynd i mynd yn ôl, wan. Mae rhaid fi mynd yn ôl. Enw fi di Yorkie. Dwi wedi bod yn gwneud hyn ers fi'n 14. Fucking hell, dwi wedi bod yn gwneud hyn ers fi'n 14. Dwi'n really, really falch bod chi yma. Ond...